Akínọlá Ọlámídé, ọmọ bàbá tí ń jẹ́ Abíóyè, ó tún gbòòrò ìmí ìdí lónìí. Yorùbá ní inú dídùn nílé ní fajú àjórìn lọ́nà oko. Inú dídùn nílé ní fajú àjórìn lọ́nà oko. Èdùmàrè kó má ti bà wá nú jẹ́, àṣẹ Èdùmàrè. Inú dídùn nílé ní fajú àjórìn lọ́nà oko. Bẹ́ẹ̀ ni, lédè míì Yorùbá ní bílé sanni bí ò sanni, àwọ̀ là á ti mọ̀. Tí a bá ṣe àkíyèsí ọ̀pọ̀lọpọ̀ tí wọ́n bá ń kanra níbi iṣẹ́ láyé òde òní, tá a bá ṣàkíyèsí wọn dáadáa, a ó rí wípé ó ti ní ìdojúkọ tí ọ̀pọ̀ ti fi kalẹ̀ sílé tàbí tí ọ̀pọ̀ ń fara rọ́ nínú ilé tí ó ti jáde wá ni. Nígbà tí wọ́n bá dé ẹnu iṣẹ́, òun làwọn olóyìnbó rò pé transfer of aggression. Ó tún ṣẹlẹ̀ nínú ilé ló mú kó rojú koko nígbà tó bá dé ẹnu iṣẹ́. Kì í mú kí iṣẹ́ kó yá fúnrú ẹni bẹ́ẹ̀. Wọ́n kàn sáà mọ̀ wípé lágbájá ń kanra, lámọ̀ní ń kanra. Bẹ́ẹ̀ ni tínú rẹ̀ bá dùn, tọ́ọ̀dẹ̀ rẹ̀ dùn kó tó jáde ńlé, tìyá rí tìwú rí, tinú dídùn ló mọ̀ ṣe ohun gbogbo tí ó bá fẹ́ ṣe. Inú dídùn nílé ní fajú àjórìn lọ́nà oko. A rí wípé nígbà téèyàn bá ń lọ lójú ọ̀nà, téèyàn bá ń kọrin tínú èèyàn dùn, ó túmọ̀ sí wípé ilé ẹni bẹ́ẹ̀, ọkàn ẹni bẹ́ẹ̀ ó wà ní àlàáfíà ni. Ṣùgbọ́n tí èèyàn bá ní ìdàrúdàpọ̀ nínú ilé kó tó jáde, wọ́n á ní pé ó ṣújú pọ̀, ó rojú koko bí ẹni wọ́n so pa. Mo sọ mo ní pé Èdùmàrè kò ní ba ẹnìkankan wa nínú jẹ́. Akínọlá Ọlámídé lèmi ń jẹ́, bàbá mi ní ń jẹ́ Abíóyè. Subscribe sí YouTube channel mi, Ọlámídé Ọlábàtà. A ó gbádùn ara wa dáadáa. Títí ìgbà míì tá a tún fi pàdé ńkọ́, ire o.